Islam nèka indah. Dâ'remma sè ta' indah? Maso'a ka jeddhing bhâi aromasa bhâreng Allah. Kalowara ka jeddhingnga bhâreng Allah. Apa polè è lowaranna? Tapè, ta' kèra bisa sampèyan andi' romasa mara ghânèka sebelum kita bermakrifat dulu kepada Allah Subhanahu. Mon la tao ka ghânèka, summa ta'buduhu, wa sandaran. Mon la tao ka sè èsembhâ'â, pas nyembah, utamakan sembah puji kita yang diwajibkan seharian semalaman, èngghi panèka sambhâjâng otama'aghi. Kadhâng ta' sambhâjâng bâlâ ka bhurâ, sambhâjâng dulu mana la ka Mekkah, sambhâjâng apa? Bâri' molana ta' sambhâjâng, bilâ andi' pèssè la mo umroha. Bâdâ tadâ'? Dhing-dhâdhângan amalla ta' endâ' mon ta' èkoca' ajhi. Jhâ' toro' pèra' èkoca' ajhi, ta' èkoca' ajhi, neng-enneng laju. Jhâ' pèra' umroh. Jhâ' ghi' ta' alako hajji. Jhâ' pèra' nginep sakejjhâ' neng Mekkah la. Èngghi, Pak Madhurâna, aku sè mathetteng polana ta' èkoca' ajhi, dâ' wae. Sè ta' mèmpal, ta' ukum, ta' apa jâ'. Allahumma sholli ala Muhammad. Bhâjâng, bhâjâng, bhâjâng. Anapa ma' bhâjâng? Karna bhâjâng panèka kalakowan kaulâ bân sampèyan sè bhâkal èparèksa'a lu-dhullu lagghu' neng è arè kiamat. Dhâbuna Kanjeng Nabi dâ' ka para sahabat, "Inna awwala ma yus'alu 'alal 'abdi yaumal qiyamah as-shalah." Tao dhika, sahabat, kalakowan bulâ la bân dhika. Bilâ napa' ka palataranna arè kiamat, sè èparèksa lu-dhâllu nèko sambhâjâng. Fa in qubilat, qubila sa'iru amali. Mon bhâjângnga dhika karaddhu katarèma dâ' ka Allah, amal yang lain ikut diterima. Akan tetapi sebaliknya, sahabat, fa in ruddat, rudda sa'iru amali. Mon bhâjângnga dhika budhu, bhâjângnga ta' karaddhu, bhâjângnga ètolak, maka amal-amal yang lain ikut ditolak. Na'udzu. Paghântheng torè bhâjângnga. Bhâjâng torè sahadat ghâllu paghântheng, pas bhâjâng sabâb kalakowan kaulâ bân sampèyan, dâ'-adâ' sè èparèksa neng è arè kiamat panèka kadhi napa bhâjâng sè terro karaddhuwâ, Kè Maèl? Saraddhâ bâdâ empa', tarètan. Kènga'è, malè ta' karè jâng-bhâjângan. Ta' ècokopi sarat sè pa'-empa', bhâjâng ta' katarèma, Kè Sulam sè adhâbu. Kè Nawawi Banten sè adhâbu è Kètab Sulam. Napa'an sè pa'-empa', Kè Maèl? Nomer sèttong, bhâjângnga sampèyan mon terro katarèma'a, sè taowa ka sè narèma sapa? Yâ, patao ka Allah lu. Mon ta' tao ka Allah, mènè juluwâghi ka sapa bhâjângnga? Dhâbuna Kè Sulam, "Ayyaqsida biha wajhallahi." Aidatahu wahdah. Nyajjhâ'âghiyâ bâ'na dâ' ka bhâjângnga sè èkalako, dâ' ka salèraèpon Allah, nyatana dâ' ka zâddhâ Allah Subhanahu. Nomer dua, mon terro katarèma'a, ayyakuna ma'kuluhu wa malbasuhu wa musallahu halalan. Mon terro katarèma'a bhâjângnga, hati-hati. Makan dan minumannya jangan tercampuri barang-barang Nomer tello', ayyahdura qalbuhu fiha. È bâkto abhâjâng, atèna kodhu apangrasa hadir, jhâ' jheng-manjheng è ajunanna Allah, jhâ' tor-mator kalabân Allah. Nomer empa', alla ya'juba biha, jhâ' sampè' sombong ka sambhâjâng sè èkalako. Artèna sombong, polana dhâddhi tokang ceramah, ngako è atèna, "Mon bhâjâng sèngko' masthè ètarèma, masthè ngaollè Sapa sè ngako tekka' la kèyaè mara apa rajâna karamadda, ghânèka tandhâna bhâjâng sè ta' ètarè. Hati-hati, saudara, kalau mengikuti lampah Rasulullah sallallahu alaihi. Tidak segampang mengikuti lampah Rasulullah. Bânnè ghun pèra' ngator ghâmès bân surban ngèlèt-ngèlèt, tarètan. Belum tentu surban sè ngèlèt, ghârowa atèna jhâ' tembus dâ' ka Allah. Belum tentu sè kalambhi soak-saèk, compang-camping, belum tentu itu terhadang dari hadirat Allah. Kadangkala dialah yang tembus menghadap Allah Subhanahu. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâri ghâpanèka, tarètan, pessen terakhir dhâri Rasulullah. Samarèna syahadat, perjuangan Rasulullah, salastarèna mi'raj, nerrossaghi pangajhârân sambhâjâng. Jagalah penyakit-penyakit hati yang makan pahala ghânjhârânna amal, jâgâ. Napa'an, Jimael? Nomer sèttong, jâgâ. Dua, ar-riya'u, alem. Jâgâ, jhâ' pas sampè' alemman ibadah, lobâr. Tello', as-sum'atu, kepingin masyhur, kepingin, nomer empa', al-ujbu. Oh, ujub. Jâgâ ghânèka. Pabhennol sampèyan dâina ca'na Kè Durrahman. Sè asojud ta' ron-toron è masjiddhâ, tapè dengghi ka tatangghâna. Lonyo amal ibadana ghânjhârânna padâ bân burina parabân kan sapa udah parabân? Parao kok. Padâna burina parao, lonyo, lonyo. Al-hasadu ya'kulul hasanat kama ta'kulun narul hatab. Sè padengghi jârèya ngakan ka ghânjhârânna amal bhâktè, akan tapangakanna apoy sè rabbhâng ka kaju sè kerrèng, lobâr, lonyo, padâna burina parao. Nomer dua, jâgâ polè, mon aibâdâ jhâ' alem. Samangkèn rèng aibâdâ bânnya' sè alem. Yâ, masa Kè Mel èngghi. Napa torana rèng aleman, Kè Mel? Mon è bânnya'na orèng ghus mabhâghus. È tadâ'na orèng bus taghâri alem. Conto, rèng adzan. Mon sobbhu, dâ'-pandâ'. Sapa nyonjhung dhâddhi tokang adzan? Tako' sè nyonjhung, yâ. Tako' sè nyonjhung, tako' co-koco. Mon sobbhu dâ'-pandâ' adzanna, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Arapa mè' papandâ', Cong? Yâ, yâ, bânnya' orèng tèdung kèya, yâ, nèng. Sènga' bilâ Jum'adhân, tarètan. Waduh, aliyu-liyu sè adzan, wah. Dândâ ghulunganna kabel listrik. Kèra berarti terro èalem. Minimal dusana rèng terro èalemma nèka musyrek. Nèka minimal. Anapa? Al-Fatihah mengatakan, "Alhamdulillah." Segala puji hak milik, bukan hak milik muadzin. Syirik. Orèng adzan mon terro èalemma, berarti mau jadi Tuhan tandingan selain Allah. Salaèn orèng adzan, Kè Mel. Bâgiyân hadi-hadina salawat. Bilâ bânnya' orèng ampo aliyu-liyu, sakèng jur-pojurra hadina salawat. Dâri moljâna Kanjeng Nabi Muhammad sè èsebbhut, tekka la alemmanna nogdhuk langngè' pagghun èghân. Mon tokang adzan, Kè Mel, no way ada apa-apana. Mettak kopèng apa hadiyan, jârèya. Pasèra polè sè ampo aleman, Kè Mel? Tokang kura'. Dâ' malah tokang kura' ora. Sakèng dâri moljâna Al-Qur'an, tarètan, paaleman tokang kura' ghânèka panogdhuk langngè', pagghun èghân. Karena yang dibaca adalah firman. Mon adzan, Kè Mel? Enjâ', mon adzan ta' èghânjhâr, jâ' pagghun. Lobâr, lobâr, lobâr. Dâri moljâna Al-Qur'an, tarètan, sahurup èbâca'aghi ka orèng matèya, 10 malaèkat toron dâri langngè'. Nyo'onnaghi saporana rèng sè matè. Mapan ta' mapan? Mon è compo' nèka bilâ bâdâ rèng matèya, hojhâb ngala' Qur'an ngajhi, ta' onèng ka'iyâ. Padâ bhâi. Ngala'aghi Qur'an, ghârâ sahurup, malaèkat toron 10 dâri langngè'. Nyo'onnaghi saporana rèng sè matè. Kèng ta' langkong, jhâ' ngonjhângaghi tokang kura'. Anapa, Kè Mel? Bahaya. Napa bahayana, Kè Mel? Conto, bâdâ rèng matèya èngonjhângaghi tokang, kaduwâ, tong nèng è kopèng sè kanan, tong kopèng sè kiri. Ngantang sè akurwa reng-bhâreng. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. La sè matèya lakar kèyaè lebur ka Al-Qur'an, lep-kelleppen, man. Lep-kelleppen. Karena iyâ sih. Sakèng tokang ghuru nèka bilâ napa' ka bismillah ampon anyèng. Bismillah. Kèra-kèra sè matèya ngejjhit napa bhunten? Ngejjhit napa bhunten? Bânnè pèra' sè matèya sè ngejjhit nèka. Tekka' ka malaèkat maot sè nyabut nyabâ. Mon sampè' malaèkat maot sè nyabut nyabâ ngejjhit, maka sè matèya èpabâli nyabâna, sè tokang ghuru èsabâng kan. Palang ta' palang? Ngajhi, iyâ ngajhiyaghi, tapè orèng matèya jhâ' ghurâ'. Jhâ' ghurâ'. Dhâggi' polana katowana sholawat matèya. Ayo, engko' la katowana hadra la matèya. Ghibâ ghidhur-ghidhur kabbhi. Baca sholawat biyasa ghidhurrâ yâ ghibâ. Dhâggi' polana katowana pèssè sabuwi ghidhur, mon ta' tas-tas bân napotona la jâgâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Padâ bhâghus jâgâ nèng adâ' duwâ' tarètan. Kènga'è tarètan. Tello' ayat, tello' parkara tekka' alemman pagghun èghân-, Orèng sè maca, "Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir." Tong. Nomer duwâ', sè gemmar maca la tekka' alemmanna bârâmma pagghun èghân-, Nomer tello', membaca, jhâ' kènè' atè tokang ghuru, tekka' èca'-koca'è Kèma'èl. Pagghun, polana pagghun èghânjhâr tekka' èca'-koca'è bân Kèma'èl. Sakèng mon ta' alemman tarètan nèka jhâ'. Ta' lebur tan mon ta' èpaliyu-liyu. Mon ta' parcajâ sampèyan onjhâng ustad ghânèka lagghuna pangajhi nèng è kobhurân umum nèng ghuwâ mona ghuru. La onjhâng la soro ngajhâk bhâreng sakatello', ta' kèra ghuru tan. Arapa? Sè tadâ' sè ngèdingngaghi è kobhurân. Sè ngèdingngaghi jhânta'-jhânta' tola bân rengngè', sapa yâ ghuru? Tapè mon nèng è molodhân èsompet sè nyamana kopèng tako' ta' bungkol. A'udzubillah. Allahumma sholli ala Muhammad. Buwâng, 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 tarètan, buwâng. Sèpat alemman, Bu. Orèng dhâddhi imam, dhâri talèbâddhâ alemman sampè' atokar bân Ghustè Allah. Ka'iyâ ta' kèra, tan. Ta' kèra bâdâ imam masambhâjâng sampè' atokar bi' Allah. È Madhurâ bânnya'. Bilâna Kèma'èl sè powasa'an buru. Sè powasa'an buru bânnya' imam-imam masolat tarawih atokar bân Ghustè. Atokar bân Ghustè. Empèyan mon solat Jum'at, sè dhâddhi imam nèka ta' kèra sar-kasar tana sowara. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Kan mara nèka. Tapè napa' kapowasa'an tako' ta' èalem jhâ' ceppet. Tako' ta' èalem jhâ' lekkas. Sè dhâddhi imam, loppa ka Allah, enga' ka ma'mum sè tokang ngalem jhâ' ceppet. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Waladdallin. Bâdâ tadâ'? Atokara bâlâ ka bân Ghustè Allah. Arapa ma' ta' atokar bân tatangghâna? Ma' atokara bâlâ ka bân Ghustè Allah. Mon ka kalèbunna, nè' marè, nè' dhâp-mandhâp bâu, talangkong ka kalèbun, kaulâ KTP èlang, mènta sè anyar, nèkem pellèr. Mon ka kalèbun, ka Pak Bupati nèkem, tapè mon ka Allah, ghu' masèghâ, adhu, salèng sendur loudspeaker jhâng ranyè. Ya Allah, jangan begitu dong. Allahumma sholli ala Muhammad. Nomer tello', panyakè'na atè sè marosak dâ' ka amal bhâktè, as-sum'atu, kepingin, siapa dia? Tiada lagi terkecuali Pak Kiai, Pak Kiai sè andi' pangkat tokang mastè terkenal. Sè kaulâ èngghi kèya. Waduh, kè. Bâh, mon la tadâ' konjhângnga bulân Molod, dhâddhi bilâ sè kaonjhângan akan? Jhâ' lakona tokang ceramah nèka bulân Molod bân bulân marèna ghânèka anganga, pon. Anganga ta' anganga? Mon la tadâ' orèng sè ngajhi, yâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Ta' langkong dâ' ka tan-tarètan. Mè' bâdâ pangkaddhâ padâ bi' kaulâ moso Kè Durrahman. Jhâ' sampè' nodâi kepingin, mon pèra' terro ghârusa, mon pèra' terro ghârusa, tarètan. Adhu! Ghâmpang. Nomer sèttong, pamodâ. Mon ta' ghârus la ngoca'. Mon ngakan è bengkona orèng, patao kaatoran. La ghârus, kadhâng kèyaè rèya tanang ngakanan kacèr amak-karamak mon bâdâ anggur mèra. Salak-salak pajhârâ bânta kabbhi. Tèro, yâ, langka'è wa-buwâna pasakalè ta' kèra lu. Sè la mèdhi'. Apa sè lowang? Apa èpangaè la? Jhâ' la tadâ'. Apa sè èpangaè la? Bilâ nompo ka Moncar, tarètan. Orèng Moncar mellè odol ta' gung-tanggung para lengngen sè ka ghighi sè anyar. Samènggu odol la tekka sacap-cap ta' lo. Apana sè èsi kadâ' jhâ' la tadâ'? Rumossa ghânèka pèra' mon terro ghârusa. Nomer sèttong, pamodha. Ngakan jhâ' kos-rakos è bengkona orèng. Pairit, pahemat. Sè terakhir, jhâ' bong-sombong. Bânnè pèra' kaangghuy kèyaè nèka. Kabbhi, pasèra bisana sè ampo sombong, Kè Mael? Biyasana orèng sombong nèka sè buru ètongko'è pangkat bi' Ghustè Allah. Dhâri ustad dhâddhi kèyaè ampo som. Dhâri RT dhâddhi kalèbun ampo som. Jagalah. Innallaha la yuhibbul mutakabbirin. Allah jârèya palèng bâji' carmet dâ' ka orèng sè som. Ghânèka pon dhâddhi kalèbun sombong èkabâji'. Apa polè pèra' dhâddhi RT la kok jhâ' bong-masombong, ta' langkong, tè. Jhâ' bong-sombong, tè. Mon pèra' dhâddhi RT dhâddhi kalèbun bhâi jhâ' bong-sombong. Ètinjâwâ dhâri napana. Polana alèm pènter acaramah bong-masombong, sapa andi' èlmo? Allah. Kita la ilma lana illa ma 'allam. Èka iyâ nèka bânnya' sè ghendheng. Wah, rowa terkenal, kok sè sèyom palèng tello'. Polana ta' kacapo' motorra èsèyom, sirik. Polana ta' kacapo' ka kèyaèna motorra èsèyom. Musyrek ghârowa. Teppa' Syekh Abdul Rahman ghellâ', mama' embu' ta' èsè. Mon bâdâ kèyaè, jhâ' lik-bâlik tong-ètongan orèng Madhurâ, bapa' bâbu' rowa ra angghuy. Ghuru sè palè-palè. Embu'na ètokarè. Apa? Maka dhâri ghâpanèka, tarètan, sampèyan mon terro salameddhâ. Ngghi. Terro salameddhâ dhâri ancaman-ancaman sè ghi' buru, pabânnya' maca sholawat apapun. Kong-langkong kagemaran sampèyan sholawat nari. Napa tojjhuwânna sampèyan maca sholawat, tarètan? Ayo jawab. Mako sè abâ-bimba sè maca sholawat nari, napa sampèyan tojjhuwânna? Napa terro kasogi? Tidak. Napa terro kasalamet? Sampèyan mon terro kasalamet, jhâ' bâca shalawat nariyah. Asholawat. Jangan membaca sholawat nariyah, tapi bersolawat kepada Rasulullah. Walaupun sholawat apapun yang dibaca. Tidak pilih sholawat. Bacaan tidak mendukung, saudara. Mon ta' parcajâ, pahadran mola ghellâ' bârâmpa kalè maca sholawat. Kan ta' ètemmo polo kalèna. Kèng molèna coba nyèpper ka kandhângnga orèng, hadrana pamadhâi pètè'-pètè'na orèng. Naraka sowarghâ? Naraka. Dinah sampèyan jhâ' ro'-noro' maca sholawat, tapè molèna molè la suka bengkona. Dusa enten. Sènga' bersalawat nèka, tarètan. Kèng sè taowa kasanyatana orèng mon pèra' maca apa? Èngghi bhâghus, kèng ta' bhâghus apa mon pèra' maca? Sè bhâghus kèng mèla asalawat, bukan membaca. Dâremma sè koca' asolawat, Kè Mel? Sè koca' asolawat, sambhung atè dâ' ka Kanjeng Nabi Muhammad sè èparèngaghi molodda mangkèn, pas toro' lalampan, mon ècabbhur ka naraka, kaulâ ghântè'a. Mon sampèyan pèra' bâca'anna solawat sè èlè'-palè', tapè kajâmma tatangghâ ghi' ta' bu-ambu. Mon ta' èpal-pal bân malaèkat, ngoca' Kè Mel, kan. Ongghun. Dâremma mènorot akal sampèyan. Teppa'. Cara ghânèka tojjhuwânna orèng maca sholawat. Bacalah sholawat apapun. Bacalah sholawat apa? Kèng mènorot pribadi kaulâ, sholawat sè palèng bhâghus adalah sholawat Ibrahimi. Bukan sholawat yang lain. Anapa, Kè Mel? Mon ta' lakar palèng bhâghus sholawat Ibrahimi, ta' kèra sabâ' neng è sambhâ. Cara rowa. Ayat Al-Qur'an sè sabâ' è sambhâjâng, korbhina. Napa? Ento ta' laju rat-sorat, rat-sorat sonnat. Kèng ta' èbâca ta' arapa, tapè mon qurbina, maka sholawat sè palèng bhâghus, sholawat Ibrahimi. Kama shallaita ala Sayyidina Ibrahim wa barik. Wah, aja bâdân bâdân. Ghâro mon ta' bhâghus, ta' kèra ècantumaghi neng è sambâ. Bâdâ rèng asambhâjâng ngangghuy shalawat Fatih? Adâ'. Bâdâ rèng asambhâjâng ngangghuy shalawat Nariyah? Tadâ'. Bâdâ rèng asambhâjâng ngangghuy shalawat Tafrijah? Adâ'. Shalawat Ibrahimi. Ladhina mon pèra' pojhâ teppa' ka bâ'na kana'. Pokok ta' teppa' ka engko' ladhina. Allahumma sholli ala Muhammad. Shalawat, jaga, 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 jaga. Pasènga'an polè terakhir. Ghi' jhâmanna Sayyidina Abu Bakar nèka bâdâ tatangghâna matè, tarètan. Samponna matè èpandi'i. Marè èpandi'i bhundu', marè bhundu' èbhâjângngaghiyâ. Samponna èbhâjângngaghiyâ, tarètan, neng è lè'èrra nèka nyo'-kernyo'an. Èghâdhiyâ èkasangghuwi odhi'â polè. Èbukka' labunna, tarètan. Neng-oneng lè'èrra orèng ghânèka èbulât olar. Èsower olar, èpatèyana bân Sayyidina Abu Bakar, olar ajâwâb. "Abu Bakar, sampèyan jhâ' saghâmpang matè'è kaulâ, Abu Bakar, karna kaulâ tugas dâri Allah Subhanahu." Ma' sampè' nogas bâ'na Allah Ta'ala, olar andi' dhusa apa, jâ? Nomer sèttong, ghânèka cerrè'. Ghânèka la-ola'anna pèra' kakadhi bi' tatangghâna pèra' èpangèdhing ro'om. Nomer duwâ', ghânèka lebur ka pangajiyân. Sakèng napa' ka pangajiyân, pèra' acaca dhibi' padâna na'-kana' sè buru. Sè nomer tello', ghânèka ta' endâ' ongghâ ka dhâ-kondhâghâ mas. Artèna ta' endâ' asholat berjamaah, napa polè ta' endâ' aberjum. Tunggu tanggal mainnya, siksa Allah peddhih èso' di alam kubur. Mungkin saka'dinto, tarètan, sè bisa sampèyaghi bhâdhân kaulâ. Mandhâr moghâ, mandhâr moghâ sè saghâlumè panèka asarengnga hidayahèpon Allah, moghâ asarengnga syafa'atèpon junjungan kita Sri Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga iman dan takwa kita akan semakin meningkat dan meningkat. Amin, Allahumma. Akhirul kalam. Dhâlimana mandhâr robbhuwâ, jhuko' bhândheng è kellap atè. Ceramana mandhâr karaddhuwâ. Molod sè dâteng, ta' osa rèpot, nelpon kaulâ, po. Mellè pèndhâ baju. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Summa assalamualaikum wa alaikunna warahmatullahi wabarakatuh.